Superstores Limited nero eduke cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi ekyo boyiko chire chichi brand ao ekyo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo wakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chiri kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri lyabantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganye wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi na bwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores ugiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Mwancho murigereria obotuko bwa 10 omotienyi ya gatatu mwaka no ibwechiri bubere 25 no gosaba kwani ngakwanyara ko bako gutwara ritukuri yari Jumatatu abiko kwabero go kwegokia nemiroberio yagenderera sembeo ya Getembe TV asinchira ya bene bona ngo kwarigania semesa yekionga chinsa ibere asobotuko bwega tunyara ko batuko sangaso bwamo na kurigeria aya enekiwe kurwase chinsemo ao anemo na sorgo ngorigarwa gusi county ya Kisii county ya Nyamira na bigo chi county chonsi emerongene na isano na ibira sabari kibaito bamangana babekire kambi kwenekia unanko yabwatirira bara onsi erindo chiko yanyora asinchira ya bene nchini gonkoro kwa Clinton Ondigi Wilson Makodi kurwase nsemo yomuno bwe manyerio nero ucho kombwata sia kwenekia bunaiga ngo ikiranare omwancho murigeria ritukeriga kero okumirana ugo kwenekia omorembe asensemiria ya Kiango asechisegi kyabeire asege kabono mugavana bwe county ya Kisii no mugavana bwe county ya Narok mbomera na asege ikaro gyokorenta omorembe tochigosanga ayu asemesa yekionga chinsa ibere obotkobe kana boigo ritukoria rero neritukoria Jumatatu kunomete botambe morikito Daniel Ontiri nkwari ganiare oroboti ruabene achikonyara kobaga gutumanya nararia atwargena sense meiga yeritukeriga riare rigotoskare na boigo mwanchu morigeria enyorenga mokonyi bomurai bwense omokoro musike Rigathi Gachagua samatuka bwangoiga na esokia na kurwa chinkwana echo usokurwa chinkwana chae na gotebanga nigo ekageire asensemeria ya Bomas of Kenya nigo yao nigwe gochia se omwananchi bwense ya isiko asebona nyariko baga kwenekia obwoba bwaye kubwatekana noko nigo bwense meyo ya Bomas of Kenya mo ne serikali roro bono asengane yaberege gutara sensemo ye mitandao na bigo chinyomba cy'uburari kureneri tukoria rero bosaso butko bwarera semesa yekionga chin sa ibere ento chikonya ko batugo sange nkwana yeye mase yemo numta bwa Bomas of Kenya
ya Nairobi Mosibati Purity Mora Kirera achikonyara koboka gutumanya ase nchira yoboikirano ne chinkwane chiga ne chiekene kubwatekana noko ni wabo seche chikagire buna nigo chinkwane chukukagirwa buna nigo enseme yo ya Bomas of Kenya ya nyare koba geko ni wa achikonyara koba kagototebya iga amona yanda mange nabo iga maborio aliage abere gakone kiwase chinsemo abana bagabana inchi babere bagotwara okoboria kwabo igotoskari karansoke obena intwe goika omweria. Karibu sana mwancho murigeria bone mese kionga chinsa ibere togochaka kurwase county ya Kisii hase iramani osomo bagabwe county ya Kisii amoneri ya Narok sokongsa no gotindi kwa bere go koene kiwasa matuka bwangoga ase chisegi yabere chikwene kiwase gati yebisa kubibere asenseme yoritko rialero nigo kubori go kwarurwe go koene kemero bedo kubeko yogo chia 40 omorembe nabo go koirania obotoereru ase chinseme cho obosoko no go komorembe okokwene kiwase ensemo ya Kiango uragwa muno mugavana wa county ya Kisii Moske Paul Simbarati nabego mugavana wa county ya Narok mheshimiwa Patrick Ole Ntutu negati yabarayibande kurwa se chinsemecho nigo bono baruro kubori go wananchi abo bamenyeta se chinsemecho kwenekia bunanko be robero yogo chia 40 omorembe erigo keya chisege cyabere chikwenekiwa nenchiremo yogo chia kwenekia buna bikore bine bigambirgo chikogendera go cyase amatukare bosyo bunago tumanyo murikito Aaron Ototo Nyingiri nase omusangirikano bokoligia omorembe egatiebisa kubere egeza kubukia mogusi nabo ikyo Masai azichinsemo chia Kiango mubaga we county ya Kisii nabo igo e county ya Narok azichinkwana esegeto nabo igo ebirengerere byomorembe bya Nyarokoba bikurwegwa. Jambo la kwanza vile tumefika hapa kuleta amani kuanzia viongozi wa juu mpaka mwananchi wa chini. Omukwani azi oyonde nigobarwa obasemi igoro yemerobelie yomorembe yokubwate chiombe nabo igo obuya bogosegeta omorembe. Wezi wako tangu jadi na watakuwa, lakini utaratibu ya kufuata maneno iangaliwe na ifuatiliwe na iheshimiwe ili mambo isitokee kama hayo tena. Saa hii vile tumekuja na leo, wacha ni ombe Mungu ndio siku ya mwisho ya vita, kwa sababu our two governors are here. Kila mtu ako hapa, viongozi wote wacha tuhubiri amani. Ni wazee wa amani, tuwapatie muda, tuwaambie tumewapatia muda wa siku 4-5, mtuletee mwizi na mtuletee ng'ombe. Omujumbe w'ibunge ya Machoge Bravo Moske Nova Sinobadia Barongo oyunere oikirana asege kareikyo nere nigasegeta omorembe aseboigo abolia bonsi kobwatirana kobwa muno bali bamenyete ase chinsemo cy'umubaga. Tungekuwa tunafanya biashara pale na kuendelea kuwa na mapatano ambayo ni mazuri ili jambo la namna hii lisitokee. Amani. Amani. Tushikane, tuwe pamoja, tupunguze hasira zilizoko katika roho zetu, tuende njia moja. Tukumbuke watoto wetu wanahitaji kulelewa katika mazingira ambayo hayana vita, na tukiendelea namna hii amani itakuja ama haitakuja? Amani. Amani. Chinga kiechio aba county commissioner ababere bechi county chibere county ya Narok ne county ya Kisii na barabo nigo bali rabuna nigo barachikomokia ebitambukero ebitindi byelichiko uchiase bali baranyaka baba gotonyorekana na mamocho egekogera ekyo na kiono nyene buku egosegeta ama ile mwalifu wetu ile eneo yetu ya Kisii mwalifu atapatikana na mwalifu ile yote pia anaanza kuchochea uchochezi kulete watu kio tukidili nawa. Tafadhalini msitarajie kama tutadili naye kama tuko sababu ya pande. Jana tulichangamkia usiku. Naango kule kwa DC yake Kenya. Anahojiwa. Kwa sababu inasemekana yeye anapitisha ng'ombe kwa Kisii akielekeza kwa Masai. So hivyo ndio tunataka tufanye tukitaka kumaliza hii shida. Asensemo yaye omugavana wa county ya Narok Omoske Patrick Ole Ntutu nigo atuguterare ekerengereri buna esegiyo nigo yachagetwe kubwatekana no bwibu bw'echiombe asate buna abantu nigo bwente kotebani obwene elio gukora omochando yo limorioka. Hiyo usaa mnaitaje kwa Kisii?
ona kono Masai jojo jinyote ne bugano chikimedo. Ekimedo na meni jana. Sasa mkuja kudanganya kwa Swahili ati kuna ng'ombe imeibiwa ikapita hapa. Wasa wamesema hapa karibu miaka 20 iliyopita hatujaisikia vita imetokea hapa. Ni kweli ama sio kweli? Kweli. So harati hii maneno mimi nimekubaliana na wewe. Hiyo vijana wakipatikana, both Masai na Kipsigis wakipatikana, hakuna haja ya kupeleka kotini. Ni kutoa nguo kwa sababu vijana wao wetu askari wako na mbio, ni kutoa nguo yote na kuchapwa. Na omugavana we county ya Kisii Musike Paul Simbarati nigo araga egati abantu ebyara abwate babuna nigo bagosegeta kisegi ekyo kubwatekana amo nobolemi bwemesi obogendete asinzeme ekyo kya Transmara asanyarwa bagakobolia oboteneri bwobolendi okora obotukina kwemukia egetambokero kyelichiko mamincha yabalia bagendete esegete yo. Achana hata hawa sio shida ya hawa wananchi. Kuna watu wanafanya biashara ya miwa hapa. Kuna factory iko hapa, kuna factory nyingine imeanzishwa. Sasa kuna watu wana sponsor hii vita iendelee. Officers wetu, wana county commissioner, county commanders, CCIOs ambao mko hapa. Tafadhali mnajua ni kina nani wanachochea vita. Boigo omugavana aratini gatabuna nigo barachie kubwatirana gotenanira balia bonsi banyorete chingoma gwetera ase kisegi ekyo ase asegeta okoligia omorembe na koyotunya na mono. Kuna watu wengi ambao waliumia. Kuna watu wengi sana waliumia wako hospitalini. Tutaangalia tuhakikishe kwamba both sides tumesaidia wao watoke hospitalini, lakini vita isimame. Ase egeka gieci kibere nigo okungusana kwanya kabwa kwene kigwa egati yebsa koibere imete ase county ya Narok na boigo county ya Kisii wa mono chinseme chiga chia kiango asitore esegeti kigaboniga ase mukutano monene onyara kabwa kwariga nigwa egati ya bagavana babere umugavana we county ya Narok Musike Patrick Orentutu na boigo umugavana we county ya Kisii Musike Paul Simbarati unenjere emo yokwene kiabuna omorembe ngoene kigore egati yebsa koibiga bibere ebya biriko musana na gwetira ase oboibi bwa betamokane kigwa bwengombe ase amatuko angeye chikibere chaitire ngo reporter ya Getembe TV korwa ase chinseme chiga chia kiango echire ase ensemo ya ose imeye county ya Narok njeni gongoro ko Haron Ototo ya ingire mwanchumurira no gosaba gwitongo marembe no chikwene kiwa ase chinseme chumbia mono Aron Nyengiri no roboti rwa senchira yubo ikirano togosika bosio nigo bono ekiombe ekemo getari ge serikali Kenya koba kego ikirana se skuru ya Kisii Special School yibwate abana bari bamenyete no barema bwobongo botaikiraneti aso mwarimu monne we skuru yo ya Kisii yo ya Kisii Special School Madam Gladys Nyakundi anyara koba kago esokya na gwakira babwatani bonsi mbuya mono bari bagendrete gwesokya uri nchire moyo kwene kebunanko bwate sibara abana abo konyora libagari nyoro yo kwegendria se chiseme chiabo asebono hanyara kobaga kuruko bori boigo guchi asaba ibori kwene kyabunanko beka bare omokiabo kubabwatesi abana baiga kero bagendrete nemerobiri yabo yabotamba se eskuru yo nagotomanya muri Kito Dipon asanya Abasamaria bari no moyo muyani gobaro kyubanchani guchase skuru ya Kisii Special asibabwa tukobo konyi anno guchasabana abo bayiboire nobo ngo botaikiraneti toko bakera ngampia mono ase Kisii Special School bugutwanchira gutara ase skuru yabo asugo chakorra abana bari mentally challenged especially asa abana abake ero twachaga iga twabaletera uniform twabaletera chisweta ebikoroto ande naboigo twabaletera nechi socks nonye twaletera abana bebinte bibionse in fact ntonyareti kuba okugani kwabo wonse kuri baganeri abatanani be skuru yo nigo bagokera omurubiri yo nabigo kubulia mate kurenda obochano obubwetani ne skuru Dieta Gladys Nyakundi omo deputy Kisii Special School twagokire konyora bagen district ko lero twaka sande ase ogo tukonya abanafunzi be skuru yega uniform around our school bantu bamenye taroro babire bagotuto bochafu angena ase gita ye school togosaba moto bwatesi banyale gukani bate kuruto bochafu ora abana to bwatega iga
Iba kunalete bagochora obuchabu bali igira baletera marwaire ase emibiri yabo. Ensemo naywe ekiombe ya Tetracom nigo mono kendrete gusira abana toli kunyara ko batokogendera gokonya abana baiga. This is the only school twanyarire ko batogo support. Last year ntwarenge sana special school igonto bwate omoyo gwo gokonya abana barasinga nchibune. Baibuli bono nigo babuligwe gosokia abana babukuru ase chinka ili banyare kwenyorera chisemi. Bande mbale bagachita abana sinyomba cyabo barabale mafu. Abana abandi bale blessing to the family, sa blessing uchikurwasi Nyasaye igoto banje nandi tubalete skuru abali muntu bwate ba Trinity asamangana special needs. Chinga kichinyinge abana buna baiga nigo babeire bagotuko magega. Babwata abana around 150 something, almost 160. Whereby abana twanyara go cover is around 50, not even half. We are calling for well wishers. You can channel your help to Kisii Special School directly to bono nigo bagendrete kwenyorera obumanyi obubono burachiko bakonya barabugwetenenera asa matukankyo naba go basomitole chigasi cha maboko ngorosi bale binte binge ngorosi bale chimati bashona chitebo mati barosi amameka chi necklace ao go soma tore obolemi agriculture okora toro botugi bwechi ngoko na bana ko basomitore na kibara hanyare ko wetenenera osaba guchese serikali kulika umunyagitari ase skuru ywe abana aba mentally handicapped mbabwate chi condition ao cha marwaire baganeti umunyagitari ko baberera ange asoko baligereria karo barwalire oyo olengoro ni gali taite bono county terato letero umunyagitari. Kuripoteria getaseni kia ukegetembe kuroiga Kisii Special elitela na inkoro kwa Dipon Asanya. Bimano Dipon Asanya mwancho muri ya togo sukabosio niko bono abasubati babo ligo kwenekia bunanko beka bare emeroberio yera chiko bakonya barabo kwegenderia ase amagimabo abotambe ukwana asensemo eyamo yikinyoro ya Kenyerere ikike gutoka ase wodi ya Magwawe bunge North Mogirango ase county ya Nyamira niko bono komerana kwa basubati abanya ariko babagoteba ukuse kwera igati yemechanderi yagerire baraboti bari kogendera ase nchirengi ase babo ryo kubwata sigwa nenchiremo yigo chia kwenekia mbachiko ikirania emeroberio ya na kogendra gokinya hegesa kubuna gotomanyo muri kito Fatgad Gisemba kuna enjira eyemo yo kwegendereria ase abasubati nigo bagendereire kuburirwa kubeka umukia kikima ase merimo eria bagokora erio baitange kurwasi kisegi chinyinge chegenga na babe ugusira okonene asikia matechabo naki kitobwana tokoro mwakoyo tobe kyumo kimono tochacha maguta mono kero mongina lia sale ase space elio tacha maguta mbaka tuikero mwaili tonoro na banyina na barobu onye na sokonyole mapato na bwate onye na sichisemi na alime onye na se political positions abangina buna bono mwaso mirega timo gote no wa MCA ga igana ino monyole space egere mo kugenda assembly mwateba buna bangina baito mbabwenerete na bana baita abisike mbagendete chigotoro chichiabo chiakero mu hai buno mungina nyore gendo nayokore okoreta abangina anene kurwase kiombe Kenyamira North Women Sacco abwanene bachire amo asogosimeka chinyeni agochionia aso kwenyorera esabuni ya kerarituko nigo omo director we kiombe keiga Enid Charana atebire oboremi oboiga nigo bwagendereire koba esirenene aso musubati kwegendereria ase obogima obo naboigo gokiania chisege cho chegenga twabere tokufundisha abanyina yo kusimika chingeni kiro mungina nabwatege teacher batebi teacher bya bari gocha basimike senjere erengia on twabere tokobera mafundisho nende twa create richiro ese bakoni chingeni chichabo bona bwabere bakonyora at least besa baranyare koira nyomba chikonye ko akana school fees koragere chi family tonyore chi family chinyinge chigokina ese merali etogokora eya beire ke ko reduce amangana gender based violence ese chisebi because poverty nerege tekenene kiabere koreta chisege senyumba bona ikwesa amangana yo ku empower bangina economically yabere ko reduce chisege chione twabere tokora chinyumba chile chikunya gokina ese merali etogokora
aiga mbaboria abaibori abo abana babo abanyaruka bakorire chisukuru kubaira chisukuru chibubundi eryo kwenyorera obumanyi Toko imiza bagusiba itomonsipi abana baita baiseke bo abagaka batobwate si toira abana baiseke school abagaka batobwate si bo anja bangina babo mbako nyakubaita mbako bawo woba egere mbako nyara kugenderera eno ene kerate getu no embesa bwata teto kokolere gento nyomba kwanyora bonte kunyakore solio bwetu mugaka kubwatikana na maorokererio babeire bakubwatuka gucyase abanyina abo nigo ekyombe keiga boigo bacengera ebitambokero ebyo baakire hegati yabo barabwo kubwatiranirwa asemese yamo yokunacha amangana yengencho anene ase eamate Twarare n'abana babiri empowered abandi babiri empowered ba make nice decisions ba make ubuzima bwabo bwa change bare bagatire kinyonga bare bagurira amarimo wenderase empowerment so bamanyire ki rights cyabo n'abangina at least decision making batakire kumanya ninkeke ende nakibabone to make decisions as a compound ende nesegeto yanyareko bagekube kwa gucyase umugusi wene kyabona inkoso myare omwana omoiseke hinguri boteregetembe kurwase kinyore kiga kya Kenyerere ekyo kegotoka emeye ward ya Magwawa ebunge ya North Mogirange county ya Nyamira Jeffat Gad Yesemba Mancho murigeria hasoroboti ururwa Fatgad Gisemba no tokwira umutumo ko mutanganiga asemese kyonga chinsa ibere obutko bwatokwira na sensemo ya kabere na chika gukomanya ntochiko sanga no musbati Purity Kirera uyurumo director nsemeria ya Bomas of Kenya county ya Nairobi anyara ko bakagutumanye ayagendrira samatuko abwangoiga andemo na sensemo ye mitandao ne chimba choburari na ndemo no kubwatakana ne chinkwana echo charuta no mokonyi bumurai bwenso mukoro moske Rigathi Gachagua buna nige nsemeyo ya Bomas of Kenya yanyara ko bageko ni gotoskare tigatura so ase studio akabira turanyorobo semi bwage tembe tukorana tunyara kuba tugusanga no mugeno ito eya masema Bagaka ninjo tembe ninjo dorome mangana mas bangina ninjo aye na bere kirumana nchoke kuna mankina tiko yali na bere kirumana nchoke kuna mankina tinko yali tatondani Pono abantu bali kuchikumuina ali nyomba muina abo nyomba muino kurugesa kukere kurumu kwarangulu ngaya mangana nara bera nchuto yali mangana abono akiaba ko chikoge ndororo kwanyara ni gentege si akagentaga sini ngabono onembe banere yaje tugochaga iga ikali chingeni chiane ga ikali onembe banere mokonda giligo changambe banja tetega iga kalipchi na bere kerumana nchoke kona mangiro ti okorangeligo akangana ga sini ni ngabone kinakire ga iga Wono ruji gosumu ngino gosumu wako yo nga yale ikabanga ngabono ma to mwako yo ga chetu chimata bwa tangelinje tumati sa tangerati wono na kigina kurangiro jako gamba inkibono kire ga buga aye inkiro je kire ga na bere ke rumana nchoke kona mangina tinko jali kangana kande kede nke ya bukwarangereligo bosatu okote kugambiki na gitayo ngese senjaje tega etansa ga mwino iga wantu metu sene ya irite gichuchu ko sengaki na bere ke rumana nchoke kona mangina tiko okorangeliwa kangana gasini ni kataisa ini akiki kibono mugusiata atebeta na bere ke rumana nchoke kona mankinda tinko nyalia Bagaka ninjo tembe ninjo dorome mangana mas bangina ninjo Getembe Television ekionga kiamamogusi Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills elikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuwe gabwate chi
profile net gauges au unabono mbabwata normal corrugated na wigo box corrugated asibe kubabwata boomerang ayuali ayechigage emeronge tato asa mabati ali ayechigage emeronge bire na isaro na isato mbabwata tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na wigo na versatile mat MRM ni kubabwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na wigo web design mbate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na wigo na Green ubutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganyagwe customer mbabwate bintu bindi wigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya sigika ayo uchanye warrant na wigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imiyumucho yigo busongo iyo irangene duka ya Safaricom wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Kila nafsi na twichendeye kuralia ugukwa ku mwalimu Anton Nyatuka Kirande ugukwa kwaraliwe ku mwalimu retired Anthony Nyatuka Kirande igo ali umugaka unyagusira Teresia bwali ise mungina Stella, Alice, Monica, Sofia, Daniel, Mary, Rubina na kwamboka n'umwana gwabalinyagusira Kirandi Nyamima na Sabina Kemto n'uyu mwabo Baskaria abalinyagusira Nyamima Ugoro na Umusa bamwabo Tongi abalinyagusira Ondieki Kerongo Ongeri Christopher Alois Nyabicha na Bande Mokoyoye Florence abalinyagusira Nyabira Unyego Joyce na Jomo Isabiara Matagaro, Keva, Ezekiel, Kenneth, Vincent, Mura, Oseko, Elvis na Chris. Abanginarume nyagusira Ondieki, Onchuru, Nchama na Bande. Nkolera ya nyagusira Mayaka, Mururi, Ukemwa, Mangere, Onchiri, Daud, Nyachae, Moseti na Obwaya. Isamoke, Peterson, Kirandi, Obaiwa, Jared, Laurent, George, Monchere, Fred, Nyandago na Daniel. Inyina Rome Kenneth, John, Josephat, Firis na Bande. Nsokorea Diana, Mayaka, Kwamboka, Whistle, Liki, Boyani, Ayora, Robbie, Sheila, Davis, Vivian, Blessings, Evelyn, Isaac, Doron, Grovia, Chanel, Sean, Teddy na Austin. Nsemo ya nyagusira Muruli na Musa. Muchango monene nobe Jumatatu chiraliki 10 mutinyo ogatatu omwaka oyo bwechirwe na 2025 nasaberwe na kweni wa Ijumaa chiraliki 14 omutinyo ogatatu omwaka oyo ase enkayaye ya Geteni Kibirichi sublocation Gachuba location Masaba North Ime County ya Nyamira. Kuno kwa tuaralirie ku mwalimu retired Anthony Nyatuka Kirandi kurwa ase studio Chegetembe television Chegetembe radio twatomire engora na magombo uchesabairi nabamate Nyasaye abalemie mahini na Bwana watafufuliwa Getembe Television ekeonga kia Mwamogusi.
Mwanchomo ligareria Ogetembe TV, karibu sana naenda sensemiga kabire mbia mwana sokendra gusangana into asemesa yekionga chinsa ibera sobot kobo iga boiko mibuna na chika gukuriera eira tuchigusanga enkwana yaya maseyemo no Mosbati Purity Kirera kurwase account area ya Nairobi oyoromo director Bomas of Kenya anyara ko bakago tumanya asenchira yobo ikiranu ne chinkwane chichigendrete ko ne kiwa ase chinsemo au kubwatakana no ko ni gwensemeyo naboiko kwane jo nyata ko bachikorwegwa anemono no mokonyi bomurai bwenso mukoro omoske Rigathi Gachagua oyo atabetenge serikali ya Kenya kwanza andake nigo yabwatukire ensemega ya Bomas gochiase omonto o tamanyiri kurwase county ya Nairobi nkorengi Madam Purity Kirera margo bengi ya kurwandonsi asore karibu sana ase TV ya Getembe botkoboiga. How have you been? Biande Clinton, how are you? I'm fine. It's been a while kutoka sangete ngakioga ndrete. Biande kabisa. Nairobi mbigere lakini naona renge gusiye wiki ya twachengete litkolia bangina yale Jumamosi. Lakini lenga ila nase gasi ya Nairobi. Thank you so much, and of course, feel appreciated. Happy Women's Day. Though it's late, but it's better late than never. Tikatora chaka ningana ya bire geko gendra sensemo ye mitandao na boiga sama tukabwango iga number 1. Yabunomo director Bomas of Kenya, is your job safe? Are you at work because Chinkumanchironga Bomas of Kenya is no longer part of Kenya? Bomas of Kenya na inchomete na igura mangana yu paka kasi UK kiaengi lakini ege ntoto ete kuhakikishira aba Kenya at large na busiengima Bomas of Kenya is safe na ndente kete kuiradi bageliga ante bya barai ekero bago kwana twara facts before going to mislead aba Kenya. Bomas sigerese Bomas terao ni gugochias on the Bwansi. Bomas ne a public institution under the government of Kenya na nde igerese no toregasi abantu baito no baregasi bagenderete, so they should ignore the rumors kwanu ne former president, former deputy president who is, I think, angry to get I don't know how to put it, but she doesn't have facts on what he was saying. So whatever, Bomas is safe. Bomas is under get a step to DDIN and again APS yaitokoroku PS Umi Bashir narrow statement regarding this thing. So uhakikishira aba Kenya at large naba kusi Bomas is safe. Bomas teraonigwa. The only thing to tagete gokora no koyerifurbish ekere amarengari international so that we are able to get business for international spaces kogera boniga tokomise biashara ebinge because of that. So madam director, sorry there was a summit. Sorry to cut you short. As you see it, as we can say, now, director, I'm very much aware you're privy to such information. Na boy kromo konyi bumare bwen so mokoro make such like words. It's very sensitive. To understand it, we don't want to go in detail. Just saying, to understand it, committee you have set aside to look on the same. From where you see it, you're speaking of renovation, you're speaking of mounted refurbish that Bomas of Kenya. Is it in any way Bomas of Kenya linked with someone from outside of the country in terms of refurbishing, renovation or anything, or tender or something? Madam Director Gagu Doche Onyare Koba Kagotwara Omochando we network. Thank you so much. I can see you are back. Timetibose nongi wete na chika gokoboria riborio
Sikaran Stebuno director, is there any link going on between Kenya and the Turkish International you already mentioned in as much as no corner was no tender kufanya refurbishment was no kwenye tender ya kurenovate? What is the link between Bomas na the named Turkish individual? No, that is news to me. Tinda igukende bunekyo. Yeah. Anakina tebera. Ekero omurai bunoju orengo murai as oikaransta se a bigger space ago kwane binto. He needs to get facts before he misleads the public. So again tongo tebaiga. Bomas is not being sold. Yeah. Bomas is still safe. The title deed is safe with the government. It's the Bomas is a government property, and it is not being sold to anyone. So who is doing the refurbishment? The only thing project Nero BICC, that is Bomas International Conventional Center, which was approved in cabinet, where the former DP almost not privy to that information. So he knows what was agreed during that, and that is what we want to achieve. Then I still insist, Abarai wants be whether local or national. The other facts before misleading the public. Madam Director, allow me Nkoboliga, whatever was agreed as Sensemo ya cabinet where the former deputy president was part of, according in relation to Bomas of Kenya, napokote yu mwananchi anamono omugusibo somo Kenya utakumanya what was agreed by cabinet by then. Bomas ndo nkwaga chatore a bigger conventional center. Yeah. Eyere ko accommodate a number enene obwe yere ko accommodate boniga. So it is something that is beneficial to Omo Kenya. It's something that is going to benefit Kenyans. It's going to put Kenya as a conferencing. It's going to put it at a bigger space. Especially when we have summits. The recent summit, the UN summit, and then we could be losing businesses because of that. So it is a good project that is going to Gochigokonyo Mokenya, and Gochigokonya Nabantu Baitu Banyore Chigasi. Because it's going to be a very big project. Madam Director, so has the tender been awarded, or who is in charge, who will take charge on your Moikiro to award the tender to do all that? It is work in progress. Once Kereke Mokeko so as of now, it will be in public. As of now, nobody on your attending. It is work in progress. Thank you so much. Tuanyara kwa kutubeka biyasenge ncho ensemeyo kwenye ya tware umuchando sana. Maybe asenda kekaya maso koromo daiko na ngonte ichinsa cha chire mono. We have issues chiga ndrete ase ensemeyo rwangorwa gusi. I understand mu komera nangori kuengerera ase mugani oyo mase county Nairobi, of course leaders mbomera na were you present ase abara ibali ko gusi bomera na rero? Maybe you could say a word of you could say a word of what was there, because to Sananga they have distanced themselves from what happened. Maybe what was the agenda of that meeting? Basically, it was long overdue. And then wakera so itomo sikemi gosogamba se oko you organize. Abaraiba gusi mbarangere tugochigare kerenge kenene no gosegeta magendero gochigusi under the broad-based government. Ekuvera again they kenene boni gatogo chikonya kubagana nturi gochikonyora kende go yonsi gogocha gusi onekero tokubwatira togosibera amabuna abarai nali tokonyara ko kwanera amagendero ragocha egento nainde kenene ande kwane iga abagusiba minto eserikali tobwate boniga neyemo eyetenenire no musike William Samuel Ruto nero bwate omuyuri aetu nero bwate ke nere ngombe togo kama
tochake konya kurwana gai tokurwanire gento totomaiti gozengece kebe kwanza twari kwanja turabwate se serikali iri in place boniga turanyore bintu turanyora chipara turanyora nyagitari yaito yabe kuboniga kansa egenderere tonyore chipara tonyora amache tonyore kereke kwena ne Madam Director, kochaka kumusana na boniga. Sorry to cut you short. The arrangement was to foster and support development agenda chia serikali under the broad-based government of which never no senator we county ya Kisii Mosque Richard Onyonka na bwa tokali uko na go dispute on the same other part of that. So I'm found in a mixed reaction on that was the agenda na yarego Rusi also. What do we expect going forward as a Okokodra if that meeting didn't went well with some of the members who attended? The meeting went on well. Yeah. And I guess a number, or in fact, except maybe for the little misunderstanding that was there, but the meeting was okay. Yeah. We all agreed. Nganko bwatera na tore aso buya bwomugusi. What basically is to get development come to the Gusii region, both Nyamira, Kisii and Kuria. Fair enough, madam. Maybe I say in a few seconds, and let me take this like your final words. We have okumusananko reko genreta nsemo ya Transmara hikati ya Kisii na Narok bataba governor babere kurwasechi county chikabire mbomero na rero ba kwandre mirobire wento kobekwa yogo chakonekia omorembaso kanste buna omorai kurwasarongoriga rwa Gusii. What do you think need to be put in place kwaneke buna omorembe nkuren rura sechi nsemecho? It's unfortunate kikegendereta se border ya ito ya Transmara na Gusii. It's very unfortunate because nande ekigekogera na ibubo sana abangina nabana nabo abange ba okonyora bakuba affected in such scenarios. Ngosabagaki abarayi buna bachirororo baguchikugambira amangana yega banyora permanent solution to this chisege chichikokonyora chigocha. It's most often gekora chisege tari bono chiachaka ochigo chachiakira bono ngosaba abarayi nande I'm so happy ngabarayi baikaransire okwanira baramana ye chisege and peace will prevail very soon. Naroro morai zimbano sosoro na bande mbage ndakorda CS interior igorinde ni manyete nande ninde no bwenenga amangana yagendrete gali ngo erale through mediation, through gokwane and through peace. It is peace we have to advocate for, so that abana baita bangina baitomba benyora ase ko chisege chikora na bako ba affected. Thank you so much, Madam Director. Na ande aso create time gosangana into. Allow me give you a minute or so. Na unyara ko bako kurenkwana yago yo mwerio, and of course na bako kwandra hari aya negative ha se litukore Jumamosi. Of course we celebrated youth, maybe andaka tonya uliti bakali gosangana basuba tikura soro ngorogusi na maybe abagusi barase ense ya Kenya Little Chisco. Take some few minutes, some few seconds go kwandra on the same as we close up. Abunango teba butambe chininganchite abaswati natali ngengo tinganchite abagaka baito nabayanto banchite bwensi twesoki tokolega asiengia nande ngireri bageriga kwanya banchali ba minta chakolere gasi engia ekorolekana uno muswati nindereti ande tigangiriri bageri kubaganiri omwako yo tigaire togendere gutwaro bwanchani togendere gukore gasi asomokia onchali ebebuya and at large in Kisii County tutwaro morembe togendere gukore bintu bya twanchane morembe noro ora tubekebya bya mono twincho ende bya mona silwa yabo sangana ile. Thank you so much, Madam Purity Kirera, Director Bomas of Kenya. To gosire gotika twarigania because ntogo chatwanya na kero when we have such like issues, but thank you so much also go clear the air, and of course thank you so much for your word of affirmation nga Bomas bado nere part of Kenya na boigo nere part of the government of Kenya. Nemero biriga nate kurwa sechi nsemecho. We wish you well.
Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Nawe mwancho murigera tuskare tigatorero mutumo koma kegase studio ya kabere tukure na nyare go kumanya haya togochia kugendera SMS ye kionga chinsa ibere. Manchumo rigereria mbiyamana soko gendra nandi kusangana into bono togusika busio SMS kionga chinsa ibere asoroboti ruwabene rwanyara ko baro kwariganirwa no murikito Daniel Ontire ase Jumatate gotanga Denis Osoro kurwa ase kenyoro kya Getare ime yensemo ya Keumbu ebunge nyaribari chache county ya Kisii niga beire echera ase miaka 10 bono maiga yogoita mokaye goika gokwa serio mana ria nyomba mwaka bwechiri bubere na 15 nemo 2016 asoroboti rwabene Jumatatu ya lero nigo bono hagochia gotumanya igoro yobogima obubwa yanyareko bakagotwara asechera nabo igo asechera igoro yobosari obo wa sebona rure esegeto ochiase abasae kwaneke bunankwirenda bare nabo igo abananchi bonsi gotaikire nebikore bune bigasa tebere ni gatigete igati abana bae bachandegete oroboti rwasenchera yoboikira Jumatatu ya lero chitariki 10 cy'umutenyo gatatu asoroboti rwabene n'umugano Denis Osoro mosae w'imyaka yegatwa uyugeta seni kyagatembe kyamulekera hasi kiunga weekend ga kwariganirwa bena se kanisa ga yogokoregesibo asechera mugasorero niko twakoreta roito wikase kenyoro kyageterere ikigotoka Keumbu ase bunge ya Nyaribari chache imeye county ya Kisii asenka yaye getuno igoro elyo komanya igoro y'omugano ye Denis Osoro nigo agetomorgyo ye na komoita chitariki kyanda cyo mutenyo gatanu na gatatu umwaka w'ekiri bubere na 15 no yomo asirio mana liegenka ekyo kerete wose bwase chera magiga yogo ikiwase kigambero na gukumerwa litukelimo yanyalekante kerna na tuwa tana no muryo na sama goso anyumba kerna mwaka nganyoranga asirio mobwaye na be serikali une bwata maoka matambe yanyalekante kambwata ngaenda bosiwe kigambero somucho itobosongo kerana na bwatua ngagenda kotini kaneka bosiwe kigambero ya bosongo asengencho na mwawete nyasaye tinje tigo gokora kina kerana somerdo mastaka ne ngaitaberana ngatebanga magosa ini yakorete serikali kaire gitambo kero yangirete gansibe myaka 30 ase echera lakini tinje tigo tiga como korera nyasaye mirimo yae kana igeteime nganyore kanisa yegi Adventista nero nasing njana maite nyasaye kabisa ekareka 2024 mutinyo komina kabere jitaikia 23 mone na kambwera ngarangeri guchie koti kana ngeri guchie koti na ikaso bosiwe kegambero kelia bakarigereria momocho bakarigereria na ne statement yane bakanyoranga nimbwenete ngokeli we miaka igonga tibacheti gontiga abo bankereti miaka bakange miaka 10 kera bachikorigereria miaka 10 bakanyora na akorire gesibo litukelie elio batemete go ntebinga ntigara asechererie gere nkobune kanisa se nchire bwenerete lakini asinge njona linge na maiga yogo ikandrone no muiburi ono yotigariteka yore mama mogotu one go bwate miaka 53 ebere yani 87 years elinde elio ngate yo monguru ngakoranje okoro wanja kwao elinde muikere morora singi njobu yabuao ubugima hase chera otebuna nigo warengo bokongwa sare na mono hase nchara no kuriegwa nechinda nechinsuri egento kerete no nyana fiaye go sareka na gusiria manyinga ekerore mari utamusemerete nyasaye na botacheka na ekerora abe mari utamusemerete nyasaye na beko nyarekana egesibokia utogekia ndonsi egekora ritangani ndagerero igutumika na mache na
chinyeni nchire chigoro kwe gesare kengeri kwa buna to kwaga iga ali ge kurabigwa kia rabira ni gobo nyansi omente ibi bimomo gibyonsi ya ruo ya kenyu no ndwensi okenyere ngombe chinsi yaga tikeri kuye kukei ekora gese kuya igokera base koerera liko amacha ali gakobe kwa togota kia rutume amagutabere gwe kanda aria aretwa tonyeri gubisinini rindenga timu tware chingo wonekera maguta aria abekiru bona igogwete pati kera kugwereri teri muri so asesani ya otabinya sambi ya mono na rite riga konyorerie liko ngurane taringeriete ni rito liko ngogokumia ebinto mbira rito gutumia bikuru kumururu epengere ebakuri ebinto binana boko iberu nakuranyo nga koibirwe nabasibande izwe na bokorara nchara bono aya gugwa chiroro mogeni na boko igwo burangeti go store ego igongara boko menyo bugimo boroboko buna nonye wenyore tasechera bado nari no gosemeria buno bwemo bwae mbochiko buya egentare ngania negetuge ekikerange na mache Ayubu 14 oso meisa no ibere ekare gototebia nga umute korana chwe nande oigwa rufu ya mache ogosemeri nkoronga na bogo sabuka na kura sabuke ebisabo bia ina bobo bikogenderera kubeka matunda igo ngatali mangana ogosemeri mbwate ngolinga kinde na bana bane na mamo minto ogosemeri nkoronga monene keraire ni burutu bwa yatonyo toli nyomba mwaye litukelimo ngatutunga twenyorere oburutu bwa iguru ase kwa nae osoro nigo agweitia asege korekyo egento kireta sare nene kwirira abana banyegusira gutigara bachandegete ase boigo hatutaria ase mbera y'umurugyo asa enetigwe emyaka 10 yaitire okonengetwa kwangwa na gochaywa negatiaria ya mateae ya sanga yaitire techinga kyomoso igalinga sechera obo maene na botu yaitire chi challenge na abana baiga baminto babete iga obunanga atarenge iga saa singine ndwara konyora no mogeni gocha ase family egekogera none kero to gotara gosine chipara kero monda gotorora agoteba ngabu na baiti kwanza ndubwene tikubarra nonye ne ase chinyomba chieito no mate muna na moro chenyete yoburweiro wo igete gonso igona moro chenkanura hande nkakonga nane ndwalete iga ninkongete hake kimuruche iga chingaki harenga segesibe kyoboigo nigarweto bugimo bwaye gochia senyesae akegera oborandia no bwagachi gose masndre asaboria gosirwa kugolerwa no nyine bintu byemeremo elio kubetumeka aso kwegendereria lakini goikabono iga bado abombwate likonguri linene ekogera bombwate mamu mintono mogotu na oyo niteti gokonyo na incho monyene niteti gokonyo ekora ninde na abana bakoende skuru batabuati baganiti gokonyo mono mbabuati none nyomba se bakorara bono nabeko mbere gasi ngo nguno muibuli ekera mbwata abana batabuati ase bakorara batabuati kibakori baniteti gokonyo ngaenda ngasoa nkegera ninyegerete masonali nimbwate grade bone gebintu gendo ndabuati nebintu byo gochaka okore emirimo lakini rende nyuma ntaraja okore emirimo nakingokora inyore none ndagera nkoria mbe chinguru rende macho okore emirimo enyomba yano sikugerigereri mabati anu naye tigete mete simikire gaige menga mabati ana abochokire nyomba egotume kende ngeyo nkorarera in fact nyatalie ekanisa etiriso ya Kisumu ya ndeterete maduresi igoro timbwati asenkorara nkora achiba igoro oborangeti bona konyetu omona bungutumia oroboti orega ni gorolingete kurwesegeto ochia sabasa bake gwetanga na mangana yobosalia bwanari egento kebaisa kwirera oguturwanigwa kwa magimabo na gwetanga kurwa sobosalia au egento kebaisa kubairira kwenyora soko boko gwe serikali okorogotambe olio bwate kemwa kende goja asende twaberane lindelio tuwata no koboko tosukani busio ense yabona igageta itabantu bamaite nyasaye mubaho basemi ekorekera abana bali babwatiru bairuru meyechera ne fact abange bakuchiba basalia magimabo asenge njoye enchara kwanyora umuntu onchoiru obero musubati olengo omwana omuyo ojo konye ense itu ya Kenya mambye onchoiru obero musubati
egente eki twabete togosomia abantu tukaba tokwaigeria abantu ng'a saba Nyasaye agokonye ekogera eketari kerokio ogosemeria gustari kwa Nyasaye ebeiga Wiki ikiago chari tuko nechinga kibune chiarero kirane ndacho kwarigeneria oroboti rundi rwabene Ngulubateregeta seni kiagatembe kuriga sebonge ya Nyaribari chache imeya kaunti ya Kisii litrene nguruko Daniel Untiri Mancho murigeria soroboti ururwabene Jumatatu iga nere Daniel Untiri no tuikiro mweri bwemese kionga chinsa ibere asobotko bega gwakira mbiyamo nasogo sangana intwega tiari tutasanga tuchikomera nase ekionga chinsa inye tunyara ko batogo sanga tuskare gendra kweko kenemero berio egendra tia getembe TV nkuru kwa Clinton Ondigi Wilson Makori nero nkonya kurwa sense muhimu ndubimanyira Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kubotoka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seyeka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom Mwigo